Nos ta kina reuni na FEBO pa entrega meneer Reginald Laclay pa prome biaha cu ta bay haci esaki un scholarship. Nos ta hopi contento di por haci esaki. Reginald ta un mucha cu nos conoce di chikito, nos a wak e crece, pero pa nos tambe como cu ta hopi contento. Reginald, bo a haya 70 mama. Nos tur ta bay ta pendiente di bo, nos tur ta bay volg bo school, y pero mas cu tur nos ta contento di por paga bo school pa bo. Quota International of Aruba ta anuncia cu hopi orguyo e entrega pa prome biaha un scholarship cu ta cambia bida di un studiante sordo di 12 aña cu tin dos implante cochlear. Reginald Laclay, cariñosamente yama RJ. Quota International of Aruba ta un organisacion dedica na crea y duna oportunidad y empodera mucha hoben y adulto cu deficiencia auditivo y habla. RJ a nace sordo y a cuminsa siña comunica cu seña pa asina stimula su habla. Cu su deficiencia auditivo por a wak cu for di chikito e ta un mucha cu ta haci su best y ta haci lo maximo pa asina e por logra tur e retonan cu e tin. Hunto cu e docentenan specialisa di FEPO, RJ a haya su guia specialisa for di chikito. Pa e aña escolar aki por cuminsa su estudio avansa. Pero reto financiero a pone su meta pa por sigui su estudio avansa cu a bira un preocupacion pa su mama. Y casi tabata manera cu lo e no por a logra drenta su estudio avansa. Pero Quota International of Aruba a haci su evaluacion hopi extenso pa asina yega na unda nos ta awe. Cu e otorgamento di scholarship aki lo evita cu RJ por cay atras den su estudio, pa asina e por sigui riba e bon caminda pa cu su educacion. Asina aki e por sigui dignamente y cu sosten, manera presidente a bisa, di 60 mama cu lo bay wak pe. E scholarship aki no ta solamente un sosten financiero, e ta un yabi. Un yabi cu ta habri porta pa conocemento, amistad y descubri su mes.